ten, Asom lengpa ten tuni ball na pe diu hin. Vlog hin bol kit diu hin tuni. Keiho captain pu kimu. Samang mang. Samang. Keiho captain ni ma hi na. Ama hi first captain, kei second captain kai bou. Tuni ma thu sa ka kichep diu na. Tuni hung vah te pa. Kei masa pen. Ama nai sa ka lungai te. Am sa. Upa ye. As, na samang mang ye. Hi ho chi hi. In tuni kana bol chu. Tua. Gau cha kana bol chu ba. Tua hung lou si hi na. Eimi te time jui chu na. Na. 11:30 te, 11:30 nunga hung chu eimi te time. Ka le Kuki te time. Tuni ma. 24 hours, dekha nahi. Ma ho loi ha. A sung masa kit ta. Mang neo ang. Na kipan ni, na bol pan kit ta. As. Tuni Messi. As, pe lo lo iti. Na ti lo ham. Pa ho neo. Tua hung lhung gei ho. Time 11:30 na tin, 11:30 hung lhung lou. Koi te. 2024 a goal. Welcome to YT channel. 2024 a goal lhang nei tua hi a, Somlengpa te group ma a jaona masat pen hung hi dia. Na veu te. Guys. Tuni ma kichep. Bon hin lut phat utin, chua chun hung kilheng ding ahin no mo. Ka kou doh doh chu nahung pot jing diu ahi. Sei tam lou hela. Na por vin lut vin lang. Akiging mo nam va le tou dan vin lang. Kou doh ding kicha. Akisong lang nam va le tou dan jing vin lang. Tilou a chun lut vo. Asan ho, lut loi vo, na kichau tam, na ki surrender lou ham lo. Akang ho, lut so vo. Ngau, ngau lang he. Hello. Okay. Video kap tu ka kop chu. Follow, follow, cheese, cheese. Chu, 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 chu. Kei, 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 chang, chang, chang. 93 number, Hojin, Hojin. Agel dan chu, akang ho. Vlog bol. Vlog bol. Hi, hi, hi. Hi, be ga ti ta. Hi. Hello. Hi. Hi. Cameraman, tunia dinga cameraman na, nasatah ani. Ma hi. Nilhah teng group ma pa hi la han bol. Somlengpa te bol pen na. Ve a hung ho, hi. Ho hoi. Hi. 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 Haoboi Kuki. Haoboi Kuki vlog. Haoboi Kuki vlog. Boss pang lo ham, bol pen. Amu lo. Hi. Vlog ngan jao de. Tuni Somlengpa te vlog ngan jao de. Loi loi vo, hi. Pastor nu, tuni pastor pa lhahna bol kipe. Pastor nu hi chi o. Nge lhahna hi. Ima nang pastor pa lhahna bol kipe hi. Lunggel ipi nanei em? Themkhat te sei. Kipah na. Sompa te kipah le ute. Okay, okay. Ai, Pastor pu jong langa na tu kit ta, rest na bol kit ta. Ahat dan dan hi ma hi na samong mong. Hi. Amen. Oh, na hai got tam. Oh. Na pan kilo din lut kilo. Acha, acha. Team na sem to na. Hello. Chol tho hi na. Ul leng no tho. Lungset pen khan guni pen pa ma ngong do jeng mo na pa na ding tai. Bol peh lou a ma hai kitung ahi. Bol lang pu hi. Hai. Thiam mong mong e. Tuni Somlengpa ten ma hai goi u hi e. Madam coacher nu. Number 7 coacher, ko do the ai. Coacher ding hi. Asen langa number 7 jong ko. Bro. U le nao te. Nangho chu sa dan dan ni pa na. Hi, madam. Bol peh ve a nang ham. Na jao lou ham? Jao tang o. Na jao o. Ma hung kisu fit phat go e. Acha, acha. Hi. Hi. De. Hung ve vo. So imu nom ma ha la ya. Sana dangka nei le. Hi. Hi, bolo. Nungah nu, hi. Hi. Somlengpa te coacher pu. Nga ha man chapa na hil na lai he e. Pate kichip sah pa na. Tuni pastor pa lhah na ha, bol peh u hi, nang u hi. Bol na peh gu na ham, nang hon jong, numei ho. Numei ho nang peh din tiu. Kilhai tiat um lou din na tuni a. Cham lou na. Pai, pai. Hoi thei le jeng a. Nungah ho, hi. Nungah nu, hi. Som pate finance teni hiu ve. Nasa mong mong kane. Nasa mong mong. Koi tei tei in tita. Nasei lou a. Lamkai ho. Pathen in nei ngailutna jal uva, nei gelkhohna, hiche jouse nan gon uva, u le nao ahung thei cheng, thanom tah a, khohsah tah a, ngailutna nei tah a, ihung kichep khom uva, ihung kisuhal khom jeh uvin, achung cheh uva kakipana kahin phong e. Ken go jong lang, itobang a kagon doh lou ding ahi. Ahin, sopi le naovin, nei ngailu cheh uvin. Football peh nom khat akija ahi, chedoh ding tah ja ahi, cha ahi, vailhah ding, chep gol seh, thanom tah a, kipah tah a, kivailhah ding ti hi, nagon u le nagel u ahi ding kinem in. Hijeh chun nei gelkhohna chun uva, vel in, kakipana asangin. Hiche ho jouse, ngailutna le lungsetna, khutona, lungthim ei napeh uva. Chule kei gelkhohna jeh uva, Pathen in hitobang lunggel thei napeh u ahi jeh in, achung cheh uva kakipah in Pathen kathangvah in, chule nangho chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in mi jouse ngailu jing ding le, sah jing dingin, u le nao, lunggel theina, ngailutna, jaotah Pathen a konin, nei uvin Pathen in phatthei naboh jing hen, chu ina kasei ahi. Hijeh chun, achainan, kei, March lha le, first week lang le, kachedoh ding ahi. Khulang kachedoh ding, kapohna ding ho jouse jong akisuto tan. Hilaiya eikhel ding, lalutna kinei jou jou le, kei ka op ding ahi. Hijeh chun tuna kimuto kalval uva hi ijat tia ahile, phat dang le ikimuto diu ahin. Eini chu thu ho hi isei kha theilou maithei u ahin. Hijeh chun tuna ahung chan sese le, chule tuna kathusei ana ngai chan se ho jouse, ama toh kilhah nau, chule achaina dinga kijep bol se phat iman khom nau ahi, tia ahi. Nei na gel peh diuvin, kei jong kahung tauvin. Hijeh chun, avel vel in Pathen in, Shillong a um sopi u le nao, chule inam mipi teu, hitobanga kilungset kingailutna le khat le khat kikhohsah jingna lungthim, chule khankho thobah jing thei dingin Pathen in namangcha hin phatthei naboh jing hen ti chu achaina pen a kahin sei ahi. Nabonchauvin kache ding kimuto jongle, tunia kamcheng a kivailhah nau hi, kakivailhah uve, chule lungtah in kakichen khom uve, phat kamang khom uve, tia nei nasanpeh uve ti hi avel vel a kahin tem ahi. Pathen in houbung mite, chule u le nao, tunia hung ho jouse, chule thusei ana ngaicha ho jouse, nabonchauvin phatthei naboh hen lang, hinsot damsotna, chule inchen theina, Shillong a kadoi thamna, ilolhin jing theina uvin, Pathen phatthei bohna chang jing tauvin ti hi achaina a kahin sei ahi. Kakipah e. Kipa, kipa, Pastor pu. Ama hin a family dan a ding. Hung hung tho ding. Ni, okay. Chule, pate, te tampi ka pom ni. Inpi te ni, Tarik 23 ni le hin, hoina vailhahna, Pastor pa vailhahna kinei ding ahin, hiche ni le hin, lamkai hon koimacha phat ipe lou diu ahin, koimacha phat kipe lou diu ahin. Hijeh chun tuni hi eiho hin, Phat hi inei uva ahile opportunity khat kila le ti chu kei jong kadeisah khat ahin. Kipa men tuni hi Pa Jeff, Pa Jeff hi pachat um tah ahin, ama hi ijat hi in pui khom uva, program an gon a, aji chate ho an pui a, neh pui an pui jong le, ahin gon hi, ama chunga kipa thu seiyin, ama chunga kipa u vesa min khat, khat vei ga le pi te le, kiti le an kithopi, ma neo hi. Pastor pa hi, ngaium tah ahi, ama jeh hi keiho, pastor ho sese jong, unau pastor sese hi lang, ahilou le huina hi, ipi jong hi, kilungtoh tah a, imacha, pastor ahi tia kichen le, ama jal hi, tah ni kiti thei hi, tah hi, nani kitong khom thei hi, hichun, seijou louvin, ama chunga kipa thu gaseiyin, Pathen in ama jong phatthei boh jing intin, atoh jong phatthei boh jing intin, ahung kile, hichu, tuna kona lang hin phat jong le hin, hitabanga kikhopna ama vang hung gong jing intin, therefore, sa sa ko jing intin, kikhop jing intin, intin, achaina tuni hin, hitabang program ho, kibol kha le chun, nunau chapang ho jouse, kichen le, ninu kichen ho, kichen le, keiho, kichen. Golnu, wedding a kichen le, keiho entertainment a dinga, nahung jing le, jouse chunga jong, kipa thu kasei e. Ninin, ibon chang phatthei boh kit tahen lang, ni tu kahin kan. La stadium clear and sim sim khat te hi diu he. Ame pa me. Ball peh chu khatvei ding kichai tan tuna dinga. Chai tai. Gai. Tuni pastor pa lhahna vlog chu chaina in sem diu tan. Bye bye ati bo. Bye bye. Vlog na ve una.